hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang sitwasyon po kang umahan harani sa pinag-construir na Bicol International Airport masalong naglalala. Tubig buminulos na sa tirampo, nagkaigwananin paro. Renz Luna, idetalye mo. Yes, maray na kita bibib, maray na sa mga parantabay sa mga tugon niya itong mga bareta bis na masolusyonan masalong naglala na sitwasyon kan enot na pinagreklamo na umahan or na sobrang kitubig na umahan dyan sa may palibot kang pinag-construir ka na Bicol International Airport dyan sa barangay Alubo, Darag Albay. Sigunig di sa entrevista kan BC News kay Kagawad John Galicia Mirabete, ang pamagitan committee on or special committee on international airport as in maginman sa committee on infrastructure na kung saan sigun sa iya niranin nindano ng bitan ng bagay nga ni dyan sa kaap maginman sa DOTR maginman sa lakal na gobyerno kan Darag Albay na kung saan sunod-sunod na ang sa indang pinagibong mga letter o surat tanganing maaksyonan maski puro paano at enot na nindang inareklamong sitwasyon dyan sa indang barangay. Pero sa ngunya, maski na nga nagkikwa ng inisal na pagbisita ang DOTR, kapenganot pa ni mismo na Secretary Art Tugade, yung manggiraray ang nangyari digdi sa indang pinagreklamo, wala man giraray pagbabago. Ating ka nakaagig mga aldaw nga ni buminuos ang matindig pag-uran digdi sa itong kapalibotan, kaya nagresulta nga ning mag-overflow na ang tubig dyan sa naunang bitan ng tinampo. Asin nagkikwa pa nga ng senaryo na dadainan na agian, kaya mga bihikulo an agian dyan sa naunang bitan ng lugar. Sigun sa nambitan ng opisyal na nagbisita naman sa lugar ang Provincial Engineering Office, agin man ang Municipal or Provincial Agriculture's Office, kasi nagkaigwanin na obserbasyon magin man in assessment dyan sa naunambitan ng lugar, alin sa pagsalado man kan sangguni ang bayan kan Darag Albay, sa pahingan ni Kagawad Bob Magalonan pamayo kan Committee on Infrastructure, nagkaigwa man sa nilang na posibleng paapudon ngunyan na semana, ang manamyento kan kaap, agin man ang mga representantes kan DOTR aning maski puro paano mabawasan ang asin mawara and pinagreklamo na tubig nga ni dyan sa mga umahan sa palibot kan Bicol International Airport. Siguro di kagawad ba magalo na kinakay po na kainiki immediate action dahil na apektara na ang mga paraoma sarong taon na sindang dahil nakatanom dahil yan kan problemang kinakampang dyan dahil yan isa pinakonstruir na Bicol International Airport dako laman ang paglaom kan Barangay Council kan Barangay Alubo Darag Albay na kaskasana kan mga opisina di gobyerno na concern sa ng bitan ng bagay an sa indang aksyon kaning dainaman sila magpabalik-balik sa indang mga opisina nagsusurat asinura man magkakanig ng aksyon na pinagkatao ang ibang mga opisina na kinakaipuan na magkaigwanin parte asin aksyon dyan sa pinagreklamo na mga tubig dahil nga sa pinagkonstruir na Bicol International Airport. Pwede mag-conduct committee hearing ang Committee on Agriculture dyan sa sa Sanggunian? Roger, VP, yun ang plano VP nyo niyan. Gari aliyo na nadadangog ko, natatanggan plano pa sana yan. Aram ang pinakamadang action dyan, mag-conduct public committee hearing, ipapod iyan ng mga barangay, yung pinapiktado, invitaran an Provincial Municipal Agriculture's Office. Provincial Agriculture's Office. Tanganin na mahila suluy. Anong pinaka-problema ta nag-arapaw ang tubig? Roger. Anong problema? Ang pinaka-problema kay BP, itong pigtambak na daga, itong construct na runway. Ipapod sa kontraktor. Roger. Ngani na pag-ururunan sa sarong meeting, tamaray, bata, day kitang kontak sa kontraktor kaan. Buda dapat may kontak, matki ako, day akong kontak sa kaap. Roger. O, ta dapat kaapan makauron ta ka yan. O, day pwedeng kwan, magpaapod ki committee hearing, imbitaran ang kaap, imbitaran ang, iyan na barangay, affected, barangay, so kontraktor, representative kang kontraktor, day pwede gibo niyan. Ngunya na si Manata BBP. Aliyo na yan, na dadangog ko sa imo, parang bulan na yan dyan. Ngunyan pa sa nang simana? Ngunyan pa sa nang simana. Ay nako, di baha na dyan sukangkan mga kwan. Nag-overflow na sa tubig sa tinampo. Ano yan? Ay na magiyan pag matinding uran. Saan na tinampo nag-overflow? So, dumanta BBP sa Purok 2 kan Alubo. Bako man National Highway?
Daiman, pero sa mga residentes kan barangay Kinawitan, tuman nag-aragi. No, kaya nga ni, sabi mo kasi bago na may parong na so tubig na nag-aawas. Saan nahal ito? So, na-stuck tabi biping tubig. Anong klase? Mabataan na? Anong klaseng... Mabata na. Oh, paano yan? Diyos ko, may urgent need. May urgent need eh. Dapat immediate action ko ta dyan. Roger. Yan mo niya na si Mana, yan plano Ang makaka-action talaga kan, so kontraktor, buda kung ano, buda so kuwan pa. Kaap. Taap. Kaap ang nakaano dyan. O tahang sa agriculture dyan, kaya makuan man sana, mareakta, siyempre apektado sa patanuman. Pero, ang dapat ipapod, so kaap, buda so kontraktor. Roger. Kung may access na kita sa kontraktor ko, ta pwede ko nga po wala kitang access. Roger. Anapan na kung may midbid ka dyan na project engineer dyan, isang project engineer dyan, taday mo pwede, nasa arog kaya na klaseng development, may na damage na pangkabuhayan para sa mga kababayan ta. Roger. Okay? Siya tabi BP, abangan ta na sana ko niya na si Mana kung ano maging resulta. Kaya nagigibuhon na pag-apoding meeting kan sanggunian, managod niya di kaya na problema dyan na kinakampang kan mga residentes sa Alupod Ragalbay. Yan, pipen po tignan na barata sa luwas. Ay, nako. Makamundoon man na pangyari man iyan. Igo nga na kitang Bicol International Airport. Magayon iyan, di ba? Kaya dapat kaakibat ka iyan. Dapat kapantay ka iyan. Mga tugang nadain na nadadamay. So, kababayan niya. Mayor, maray na aga. Hapon po. Maray na aga. Ay, naga po. Opo, yun, pasensya na po biglaan sa apod ko sa imo. Anyway, masumbong man sana ako sa imo. Masumbong. Nag-abot na po sa imo ning atensyon na. May nagreklamo dakit ang mga barangay, mga farmers diyan sa palibot kan Bicol International Airport na mga farmers ta. Gari na istak po sa tubig kaw sa kan pagka-construer kang runway. Nakaabot na po sa imo nakaabot na sa kuya yan. Oo. Sige gibuhan ta kaning solusyon kung paano. Arayo ng luluwasan kitubig. Ang gusto nang sabihin, apektado talaga yun kang pag-construer man ka. Ano sabihin mo tabayor kang harayoon ang luluwasan kan tubig? Taday nagaro na pispan baga. Ay, gusto sabihin mo po, so tubig na istak dahilan sa runway? Oo, di siya nakaagi naman. Kaya nasulat baga. I see. So, dapat makaawas ito para makatanong mo sa mga farmers. Tano, taday pwedeng may tubig. Barikan yor gayod. Butakan ta na lang kitilapya. Tama ka. Pispan na talaga. Ay, iyo. Ang kairak lang pa, may mga harong duman na medyo, siyempre, dilaog kang tubig. Iyo po. Arin tabi na part mayor, so part na hampang digdi sa terminal building o departure area o duman sa ibong po? Duman po sa likod. Sa likod. So pasiring sa may Alubo del Rosario, itong going to Kamalig area, Endaraga area, tama? Opo. I see. Okay. Saan mo tabi your pag-refer na ini ko na concern na ini na mahali ang tubig duman? Sa kung na niranihan kaan, nakaabot na yan sa kaap. Nakaabot naman kami sa DPWH. Oho. Sa province, ano? Iyo po. Pagka siguro, maabot na daw, pahurunong ko man sa kaap kung anong sistema pang matabangan nila. O taso, so contractor baga po kang airport po na sa Kaap, gariyan pwede ka na maghiro. Tagaro na po na-anticipate ang sailing ko. Iyo, doon parte po yan ang naapektuhan man. Sa parting ga po, iyo man. Pero medyo na solusyonan na doon parte. Medyo may luwasan. Yan talaga, pero nabutong baga sa tubig. Doon lang lang. Iyo. Na-imagine ko, pero anong impact kan tabayor sa mga farmers na talaga na nahiling po nindo? Talagang apektado tinda sa siyempre ang source kan tubig na dating naglimok-limok. Pero sana kaya medyo apektado man talaga. Iyo. Ano tabi ni Yor? Patanong man kiparoy na nabalumbo ng kitubig, napanog kitubig? Sa magayon tabi siya. Patanong man po ini Yor kiparoy? Rice field po ini, kabasan? Field po yan. Kaya sabi mo pwede maisip i-recommenda mo, pwede itong gituo sa tana. Okay. May harong po, Mayor, na natutubigan kipalibot? Opo. I see, okay. O sige, Yor, yung masana po, sabi ko, dumasa nagapos ako, ipaabot ko nga kay Mayor, kaya nakaabot taman pala po sa ibang concern na ini. Ayo po. Pinahiling ko lang yan kasi sa rong daw sa hearing. Oo. Ako review.
Oh, ano pang recommendation kan engineering ta? Ano po? Anong rekomendasyon tabi kan engineering tabi mayor? Makipagtabangan sa kaap. Tapos yung sponsor doon. Daharayo, medyo hindi ko naman solusyon pero million man ang kay po na pondo para hindi. O tagari magibo ki tama garo drainage, di magibo ki drainage sa halawig. Iyo po. Mga pirang kilometro do tabi yor iya na kinakaipuhan na drainage para makaawas ang tubig. Ano po? Mga pirang kilometro daw po ang labakan drainage para mahali ang tubig. May siya kilometro pero harayo siya Arayo 100 meters ang pwedeng pa. Iyo garo din anticipate iyang kan construction kang airport adi. Opo. Kaya, yun ang may rekomendasyon. Pagururong siguro. Iyo Limitado lang ang pondo para sa mga... Iyo nga ni. Oo. Hala ka na po yun. Pakipaabot na lang po kung anong pwedeng mag-ibo digdi sa bagay na yun Yeah po. Magayon kuta-kuta yan, sir. Hindi siya kumani. Kung pwede dumpingan. Kaya apektado talaga. Siyempre, mababaw na naman. Oo, kuwan manggiraray. May mababa manggiray na party. May halangkaw. Opo, okay. Mayor, salamat pong maray ha. Salamat po. Okay, thank you so much. O, yan. Isa daw ang pwedeng apudan ta kayan. Medyo